umsebenzi uThixo angithume kuwo nothi mamuthona abantu abazamsupporta ukuze kubenefite mina kodwa abantu abazawuhamba bayobuyisela abantu eceleni likaThixo nothi abantu abazozakhela iikingdom zabo kodwa masibuka ezweni lakuthi lonke onke amadoda ashumayelayo amiliseni iikingdom zabo onke amakhosikazi namantokazi ashumayelayo ashumayela into abangakubhenefithe bona kodwa Yesu uyiqonda kahle into abeyithunyelwe nguyise leyo ngoba kukuhamba ayobuyisela abantu eceleni likaThixo wayengazangomisa cawe wayengazangomisa nkonzo kodwa bezofuna abameli abazawuphuma babo umhlaba wonke bevakalisa indaba ezilungileyo ezingabo ubukumkani bamazulu namhlanje abashumayeli bashumayela ngamabandla wabo ngabashumayele ebantwini bathi izakwelami izakwela sekhaya kodwa imakethi kaJesu leyo babangakuhanjwe kuyavakaliswa ubukumkani obuzayo uthi abantu mabaphenduke mabaguquke abantu mabashiye ukuthakatha kwabo mabashiye amathubu wabo mabashiye ukukhenkeza kwabo mabashiye ipride zabo mabashiye izimobolo zabo bese